Саккуна пӑхӑнманнисене те саккун хӳтӗлет. Йӗркене пӑсакансемпе хурахла ӗҫ тӑвакансене вӑхӑтлӑх тытакан изоляторсенче тӗрӗслев ирттернӗ. Шалти ӗҫсен министерствин общество канашӗн пайташӗсем кунта ларакансен шухӑш-кӑмӑлне ыйтса пӗлчӗ. Тӗплӗнрех Шалти ӗҫсен министерствин пресс-служби пӗлтерет. Тӗрӗслеве тухнисем Комсомольски районне ҫитрӗҫ. Вӗсене тытса хупнӑ ҫынсен кун йӗрки тата апат миҫе хутчен ҫитерни интереслентерчӗ. Хупӑ пӳлӗме лекнисем кунта хӑйсене лайӑх туяҫҫӗ. Лару-тӑрупа пӗтӗмӗшле илсен кӑмӑллӑ, ӳпкевсем ҫук. Кулленхи пурнӑҫри япаласем ҫумра пулмасан та кашни пӳлӗмре шыв тата ҫӑвӑнса тирпейленмелли кӗтессем пур. Хӑтлӑхпа тасалӑха вара кашниех хӑй тытса тӑрать. Чӗлӗм туртакансем, чирлисем, хӗрарӑмсемпе ҫул ҫитмен ачасем валли ятарлӑ пӳлӗмсем хатӗрленӗ. Уҫӑлса ҫӳремелли вӑхӑт тата апатлану йӗркепе килӗшӳллӗн пырать. В настоящий момент в изоляторе временно... Паян ҫынсене вӑхӑтлӑ тытса тӑракан изоляторта 5 ҫын. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ ӳсӗрле автомашинӑна руль умне ларнипе административлӑ явап тыттарнӑ. Ыттисем следстви ӗҫӗсем вӗҫленнине кӗтеҫҫӗ. Малалла тӗрӗслеве тухнисем Патӑрьел районӗнчи изолятора ҫул тытрӗҫ. Кунта та лару-тӑру тивӗҫтерет. Пурне те ҫывӑрмалли кӗтес, утиялпа минтер панӑ, апат ҫитермелли савӑт-сапа та пур. Сӑнавҫӑсем документсене еплерех ҫырса пынине уйрӑммӑн тӗрӗслерӗҫ. Пӗтӗмӗшле лару-тӑру саккунпа килӗшӳллӗ тесе пӗлтерчӗҫ ҫула тухнисем. Хупӑ пӳлӗмри пурнӑҫ йӗрки епле пулсан та, паллах, кунта никамӑн та лекме тӑрӑшмалла мар.